Hainohai langma choja okha khoroksa chakrani kisapano watai thakliya ngai thangmabai belbari amchaini monfort bazalai phaye atharokat adikholo musuk no bo korongsa jagani tai korongsa jagao tlang thangnani hinai bo nokni nongkhorei thangmani bini musuk no banchirona hanai phiaba boni no langma chokha tini patimongkha belbari block ni bisingo khopjaknai atharokat kamini khoroksa omor oprani takhuk kanaram parani Santi Deborma bini umur wngkha 70 bosor bini langma chokha ak patimungno koktuma manai thangui sobaikha amchaini MDC tei SDM BDO tei Radhapur thanani usino khoboi tipramo thani adongrok ni logini boko bo jaga thangi kologi thimani aba musok nanyani thamani musok kungke sabuni musok tini no ni no buni bagero di manta ngejin to kerena thimani ke nok bai besar rok chal nok bai ko to santa tu khawa musuki masada namang ni nan thamani aba musok ngka daga bai soita thamani jaga bai soita na ingke je nahana thang burka kam kereng thang na nok kam kereng thanggo amoni borake bahike khobor manka je aro tiyo kologi tongka ko busuk jangte nakhla ke angka nok khata tei bising til chahabu thangmani bosime macha nogruk sonjoi sonjoi nogruk ka bos sapai khajigi sapai kya engke baton thangine ke angka tei belai torja ke phana agong manai keri khata nai manai keri ingke sabo pai khosa pai kya aphai khosa pai ni ke akam se kama aphai pai service emne nok nok ke botam ro khalai jamna agi rogo tam khayana ni sorry hamya subdai ba musor kisimi se nayo haken tongda ke besar betir apa ko jana to masa kajak dan na kajak ni mu anmu futi hambai sini kok sunna rakha belaki kha khamjak wati jarawo oro belberi block under ni Santinagar edisi village oro khoroksa sini Santi Deborma ngai Konarampara new Konarampara nobno oro ni khoroksa boro musuk khajak musuk tuyo kochogui tongmani abno banchirna thangai boniji se tuyo kologui thika obno chung rutugui maya ngai fire service pai jirani fire service takap jala no thaka ob haikina rutugui borno chung manka bone bagai oro chini jirani ni SDM belbari block ni video tei chini Radhapur ni usi borok chung jotto mililai orno bahai tamo subalai man abon bagai chung phailika phai chung chini jirani SDM no haike o jaga chung apato kuthuini bagai tamo samu khaiman nei apato SDM taraf haike 10,000 chuba rakha obnon bagai hambairo chini SDM sahib no chung ob haike ob hai bipod jara om hai tukje nukung kuno krei khoksepono rang krei jara om haike je sarkari kisabano sajjo manmani obon bagai na ang as all local ni hisabai joton hambairo SDM sahib no hambairo tai orone je samono abo jibiwat langjak abo postmortem khane chini SDM taraf haite jodi bini mata kagaz khaiman khangkai bono chini SDM no haite 4 lakh taka government ni sajjo khane chung semanka abon bagni jotto chini nangkomani sam khaijana bagai area borok ma jotto chuba chuba khaijana bagai koina ani je o jaro kha khabo jaro isukna hambai thainyani umor ke besar rok kana thainyani umor ke 70 hai ke 72 70 ni chu target na khali tongkha Santi Deborma bini besla khorcha tongo tai bini bihi tongo abo ke bini bihi futi Deborma bini bihi bumo ka obona tabo bini besla khorcha bo talangai thada paran bor subala ya kholai sung je phongo je bono dead body dohna ni pro je mantak sung khailai jaka subala jaka ob hakene chini postmortem khane gari bara pojna pre o jara wate jara hai je mate on mo chung je mantak gari bara to horoi abato chung tabuk jara sopai ko jibigo thangai kaham kereng diponi maisawi musukno banchirona thangai langma chomani bagai nukhungo belai khano kumangma uklai jaktabo